Bore da, ni'n i ddechrau gyda chyfres o fideos ar luosi, lle rydyn ni'n mynd i adolygu y dull ffenestri. Fel chi'n gallu gweld, y swm sydd gyda ni i ddechrau ydy 13 lluosi gyda 4. I ddechrau, dwi'n mynd i edrych ar yr 13 yma, a dwi'n mynd i ddosrannu y rhifau, felly bod gyda fi'r degau ac unedau. Felly mae gen i 10, a mae gen i 3, sy'n rhoi 13 i fi, ac yna gallai roi'r 4 fan hyn. Dwi'n mynd i roi'r symbol lluosi fan hyn, fel bod ni'n gwybod beth sy'n angen wneud. Felly, mae 10 lluosi 4 yn rhoi 40 i fi. Mae 4 lluosi 3 yn rhoi, chi'n gywir, 12. Felly, dwi wedi gwneud y lluosi. Nawr, mae rhaid fi adio rhifau i fyny mwyn dod o hyd i'r ateb. Felly, mae gen i 40, mae gen i 12, so dwi'n adio nhw i fyny 0 a 2 yn rhoi 2, 4 a 1 yn rhoi 5, felly fy ateb yw 52. Diolch.